Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Rudy Raga di Ping Pong kende ta acompaña pa presidente di Aruba Table Tennis Association cu ta señor Robert Cruz cu nos a bay conversa awe riba e desaroyo di ping pong aki na Aruba. Ta cu nos a bay pa un Time Out cortico asina ki nos a bin bek nos conversando cu tanto Rudy y Robert. Televidente, danki pa keda hunto ku nos hunto ku señor Robert Cruz i señor Rudy Raga. Robert, bon tardi. Tardi meneer, kon a bai? Ah, bon mesa, nos te akinan. Hermano, awor akinan Ping Pong tin un sentro na Sabaneta, unda e estrella ta masha masha bunita mes, as a matter of fact. Tin intencion pa traha mas sentro na Aruba? Wel, te ainda si. Te ainda esey ta e plan, pa nos keda mani breid uit, bo sa, poko poko, pa purba yega despues na competencianan entre barionan, bo sa, entre clubnan asina hunto. Anke nos ta un club, pero mi ke men, bo sa, pa pone mas nivel, no? Mas hungadó. Sigur, sigur. Esey automaticamente, na e momento bo habri mas centro, automaticamente bo ta haya mas miembro. Y esey ta mi siguiente pregunta. Awor aki nan tin un campeonato den scolnan, den ping pong? Si. Sorry? Tin un campeonato entre scolnan na Aruba den ping pong? No. Tin scolnan si cu aña pasa, mi ta acorda mavo scolnan haci entre na scol mes, entre muchanan cu tur eseinan. Esey ta ta great, pasobra e muchanan ta ta gusta cu eseinan. Pero entre scolnan ainda no. Door cu awor cu nos ke habri mas, manera di bisa mas lugar rond, pa nan por haya lugar y train pa nan por bay un campeonato of representa nan mes miho. Nos tin mas Nos ta duna Den sportdag nos ta bai duna training o demostratie training de algun eskol komo Cacique Macuarima o Laura Wernet of Ibiza San Nicolas. Nos ta reuni e muchanan de klas derde y tweede y nos ta duna un introduccion di ping-pong. Esei tambe nos ta haci tur aña. No, pero mi ta comprende tur esey cu ta cu ta hopi bunita mes as a matter of fact y no laga cay nunca, pero si bo tin un centro fiho na San Nicolas, uno na Noord, uno na Santa Cruz, ta tres bario cu ta grandi, cu tabata conoci pa ping pong y dado momento bo ta bay haya bo cu hopi mas muchanan cu ta hunga ping pong. Si, si, esey ta intencion, si. Esey ta intencion. Bo tin lugarnan escogi caba? No, no tin lugar. Loke nos tin si ta e material kaba, nos tin e mesa nan tur e esena, awor ki ta e lugar falta, manera bisa e ta un lugar, ya, ku sowiso e tin su kostonan ku nele, pasobra manera wak esun di Santa Cruz aki nan mes, e ta full aire kondishoná, e ta e mester full e flur abou, bo mester pone manera e e flur spesial di rubber, osea tur e kone ke men, esei ta bira e parti ku bo mester un lugar ku no mester plama bek kada rato. E mester un lugar vast. Manera fijo, juist, juist, juist. Moeilijk, no? Pasobra ku nan no no por pa usa e lugar, e mester bira pa nos so. Claro, asina asina mester ta tambe dado momento, pasobra ku si bo kier desaroya ping pong, Mas amplio ku ta posibel, pasobra mas amplio bo base ta, mas fuerte bo bo parti ariba ta bira. Ahí ta pa mi amigo Rudy. Si el base, la base es amplia, automáticamente bo top ta bira mas fuerte. Sí, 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 seguro, seguro, seguro. Si nos tin mas lugar, e desaroyo de ping-pong ta bai bira mihó. Pero nos mester tin también un lugar adecuá que e material no ta bai daña, que nan no ta bai usa pa fiesta, e mesanan, o que ta bai kibra e mesanan, o e material de raket que tur hende ta usa. Nan no sa utilisa bon bon den bon manera y e ta bai kibra y daña. Ese ta hopi esfuerzo que nos ta haci pa nos haya material. Tambe ke men Estrella tau ta tin fiesta den, awor ke no tin fiesta nunca mas. Awor ke ta ping pong so ta hunga awor di Estrella ku ta ideal. Algo asina nos mester traha na San Nicolas y na Noord, boso ta kere? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Mane danki Dios ku Estrella tog ta tin mane unda nos ta kinan tin diferente parti, ke mane parti paden ta di nos, e parti net un banda di nos ta di e zona di taekwondo ku jiu-jitsu tambe y tin basketball di otro banda. Correcto, correcto. Ta ideal. Ke men lugarnan asina mester ku nos mester un pida, mane un pida lugar ku nos por hinka tres, cuatro mesa den of tres mesa ni, ku nos por set up y lag'é asina, anto para esei ta loke nos ta nos ta buska meestal. Asina ku laatste ta tene un tempu na. Sí, nos a nos a di ainan ta bis Jocelyn Bujout, e dos ruman de Lesa. De Lesa, sí, tur esei na bin di. Tur e hugador na bin de San Nicolas. Ora mi bai dos bia pa pa seman antes de Covid. Despues de Covid a bira mas dificil porque abo no mas ta esta den un sitio mas chikito. Pero awor ke tur cosa ta bai normal, por ta nos ta bai otra vez aden, pero e Ibiza San Nicolas mester tambien busca manera pa trece mucha, porque nos ta haci tur cosa, no? Desaroyo, busca muchanan, tur esey, pero awor Ibiza tambien mester por duna nos tambien e capacidad, e sosten, di e banda di e mucha. Y cuida e material. Televidente, laga nos bai time out, laga nos bai time out. Cuando que sigui, ora nos bai back nos di mas cu Rudy Raga y Robert Cruz. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señores Robert Cruz, presidente di ata, AWTA, no ATA, i nos amigo Rudy Rago ku ta e coach di di ping pong aki na Aruba. Kuanto un presupuesto pa un sentro di ping pong lo sali aproximadamente? Duna nos un ballpark figure. Ami ta pensa ke ta mas o menos, antes tabata 450 mil florin pa haya un sentro, awor ami ta pensa ke ta un miyon di florin bo mester tin minimo pa bo tin e sentro de de kapasitashon de tenis di mesa pa Aruba. Pa ping pong so? Dies mesa de kompetensia i dieseis mesa pa training. Pa ping pong so? Mapa tur cosa pinta nos a nan a ofrece mas o menos dies aña pasa y e tabata cerca de e parke cerca di Simon Antonio. Okay. Ahí nan tabata e lugar que e ex presidente Helmeyer a a palabra con e minister, el a bisa que de infraestructura y de deporte. I nan a bisa ku nan i nan no ta bai hasi, pero ai nan a keda tur kos. Pero por habri tres centro, tres centro chikito manera manera Estrella si. Exactamente, un centro, un centro deportivo pa trainings. Manera Estrella, manera manera Estrella ta awor aki nan e ta ideal. So, pero mester ta un sala especial pa nos. Nan a bisa tambien den Dakota, unda ta e centro de tenis, nan tin un centro de tenis ayi nan cerca de stadion, El ballpark Mansur, ahí nan tabata tin un par de veld de, de tenis y nan, nan tabata pensa Sí, sí. pa hace Sí. beach tennis, eh, tenis y tafel Ping pong. tenis. Wow. Nan ta bai hasi ese proyecto también a keda. Nan no hasi nada kuné. Pero e ta e proyecto ta ei. Plaka hasi falta. No, nos sa ku plaka ta hasi falta kaminda den deporte. P'esei nos nos stress pakiko? Pasobra nos no ta hinkando sufisiente plaka den deporte aki na Aruba. Sí, ese, ya, ese, ese, ese ta. Pero eh, manera, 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 manera Claretta bisa, no, no mester stress. Nos ta sigui con lo que nos tin awor, ta bai, e ta bayendo bon, nos tin nos atletanan cu ta, ta bayendo bon, ta, ta representando Aruba tremendo. Ke men den e banda ei, nos ta sigui bai y manera ta bisa, dia cu e oportunidad duna pa bira mas grandi, nos lo tuma ele sigur sigur. P'esei manera mi a bisa awor e caba, nos tin nos equipment parti mesa cu tur esena, nos tin extra tur poco ni un banda caba. Ta djis wans ta wak p'e kamindanan habri awor aki poko poko, pero tanten nos ta wanta nos club na na Santa Cruz semper up to date, nos airconan tur kos semper up to date, lusnan ta up to date, ke men e lugar ta neches, bon kuidá i nos atletanan ta bin enjoy di e lugar akinan, ban pone asina. Pa awor aki esaki ta e Tur kaminda di Aruba. e mihó opshon, bunita bon kuidá, e hopi bon. No, sigur, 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 sigur. No, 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 no komprendé mi robes. Lokual mi ke mi stress riba dje ta Tur deporte pa nan desaroyá nan base mester mas amplio posibel. Teniendo un sentro di ping-pong aki na Aruba, na Santa Cruz, bo ta bo ta kitando potensialmente atletanan di ping-pong pa bin hunga ping-pong. Pasobra nan lo sali for Nort bin den Santa Cruz, San Nicolas, bin, e e ta un problema, nos sa esei. Dus p'esei nos ta pensa trahando mas centro y mi ta kere mas lihe mas miho pasobra cu ping pong ta un deporte top sa aki na Aruba semper gusta y bo sa esey tambe pasobra nos tin hopi mucha cu ta hungando ping pong awor aki awor aki. Si esey ta realista cu nos tin di diferente parte e training di ping pong esey ta importantisimo si pa nos. Awor nos tin esaki, nos mester aprovecha y tur muchanan de Noord, de San Nicolas, de Savaneta, de Playa, ta envolvi den nos centro deportivo que ta hopi bon teni. Ta un di mihor di Caribe. Sí, sí, que men seta, seta great pa toch wak que nan ta yega te kinan. Sí, y Ban spera que siga así. E ta siga Pa así. awor aki. Nos no hace falta esey. Tres centros deportivos Un den San Nicolas, un den Santa Cruz y un den Noord, estaría perfecto. Ese Nos tin de Museo Sata, que está Que ta wordo situado usa, sí. está wordo Playa. usado en playa pa algunos atletas. Y, Sí, y hasta está nan ta pone campeonato na einan. campeonato, propósito. Nos tin un belleza de museo también. Y nos ta bay aprovecha de dje. A hata a a bin pa wak e museo kaba y nan ta bai haci un programa di dje tambe. Nan ta bai toma en cuenta skol pa bin wak e museo y ese ta un parte de desaroyo tambe pa nos, pa nos ta trece mas hende pa e practica di pintura. Sigur sigur. E joya ku nos tin na playa einan ta mundialmente konosí kaba segun mi. I danki Dios ku nos tin el pasobra e ta un joya. Nos mester keda riba esei. Awor aki ban un rato pa e Copa Aruba. Kon e ta bayendo awor aki Rudy? E Copa Aruba kon e ta bayendo? Sí, Copa Aruba también, sí. Sí, sí. Copa Aruba awor ta Copa Aruba di tres round. De tres round y de cuatro round. Ah, ok. Tin B class 10 teams. E team ta conformado de tres, cuatro jugadornan. Y de A class nos tin seis teams que ta batallando pa e torneo. E ta dura tres luna. E torneo ta dura tres luna. Dos round pa A class, un round pa B class y despues playoff. Y ese ta un torneo que ta hopi, hopi bon. Full, full, full. Televidente, wel wel, nos ping-pong nan ta bezig, nan ta bezig, nan tin e centro di mas bunita cu mi a mira den ping-pong pa area di Caribe, no sino aki aki na Aruba. Nos kier a gradici nos amigonan Rudy y Robert, danki pa ta presente den Time Out akinan. Ban spera cu poder di Dios pronto nos por tin un par di centro mas di ping-pong aki na Aruba, pasobra ping-pong merece esey. Awe den Time Out nos amigonan Robert Cruz y Rudy Laga. Thank you hermano.